Sakori kelongle atum aphan nangli pisi lamchak kepu sir? Non ilitum. Jongsi komatne sakori amen pen kenam lapuson dokok pulo tangte na. Kono ning avelo lake. Assam Legislative Assembly election jutdet pen ladak Howraghat LAC arlo kechengsi pini Bharatiya Janata Party atum mate Team Karbi Anglong lapen Howraghat LAC arat atum pen kachingkicheng lapen kachetongcheng. আমাৰ মুখ্য অতিথি বা কাৰ্বি আংলং Autonomous Council Pini labangso amei kapadopon lake Dongmukak Rasinja Aklam mate Dongmukak Rong Aje Aklam alongsi pini alanglitum dak mei padoponlo. Bangso amei kebipon lake Vijay Utsav pu athepi enponsi ladak pini mei padoponlo. Lasi ladak pini ongdung arat ladak kachetong do lapen Team Karbi Anglong along kejapon CEM, MP, MLAs, EMs, MACs lapen chairman do-an atum dak chetongsi alam chethanpon. Lasi kopipi alamthesi dak kachethanpon ma lapen kopi apotsi ladak pini lapu-an armu kachetong pen Team Karbi Anglong atum kachetong ma kachiniponji aphan ilitum bor-ipon. Kaipho nilo council along election khela dun sita, song bong pen ining tarong nai result along kedodun ke non ephong. Lasi lake nanglitum kadokave ahirjume lo don mali atum. Lasi neli sita unvang mo kevangji apor ahut ke MLA scheme sitame neli pachetang-etji aphan mate ilitum si chingvaipo. বুথৰ সভাপতিসকলৰ লগত, মণ্ডলৰ লগত যিটো বিধায়কৰ পুঁজি হ'ব, আমি তাতে আলোচনা কৰিম। কাৰণ এবাৰতে নোৱাৰে। গতিকে যিমান টকা থাকিব MLAD পুঁজিটো, বিধায়কৰ যিমান পুঁজি থাকিব, সেইটো আপোনালোকৰ আলোচনা মৰ্মে আমি কাম কৰি যাম বুলি প্ৰতিশ্ৰুতি দি মই সকলোকে পুনৰবাৰ কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ জনাই মোৰ ভাষণ ইয়াতে সামৰণি মাৰিলোঁ। Kardom, namaskar, juthai, khulumbai, seba. Ning arongpiklo lasi pini arni abangke ladak nota porikhodio homosti do, lasi alanglitum la booth committee pen chenglok, booth committee arlo kedo la শুভাকাংক্ষী যিটো আমি কয়, la nangcherap atum pen pini abangke Bijoy Utsav anesan beta chora pen nang hoji pini ke kachetonglo lapen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC election sitame prapjin pen dopo pusi ilitum Chief Minister ta nangthandunlo. Lasi lahai sitame itum party level pen itum chethan chepare pondolo la. Nangli kechengsi kopisi klemponji sir, rat aphan thanji ma? Dak ilitum homoisa ke dopiklo. La kedamtang apor sorkar ahin pen ta klempiklo, ladak ilitum along bihek ke tovar. Lapen dolong ka keklem nai dopik. Lasi halahai abangsi neli langdunpo. Lapen de lake homoisa ke isi pen isi ke dopik hangyanglo lake. Sakori kelongle atum aphan nangli pisi lamchak kepu sir? Non ilitum a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma rat angno si chechaklo, je non পুনৰ নেতৃত্বত, মোৰ নেতৃত্বত যদি চৰকাৰ হয়, তেতিয়াহ'লে মই 2 লাখ যুৱক যুৱতীৰ কাৰণে যোগ্যতা আধাৰত এটা কোনো এক পইচা নোলোৱাকে চাকৰি দিম বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। যে সেই গভৰ্ণমেণ্টৰ মই এজন বিধায়ক হয়, হয়নে নহয়? আমি কাৰ্বি আংলঙত পাঁচটা বিধায়ক হয়, এই বিধায়কৰ হৈ আমি মাত মাতিম। Jongsi komatne sakori amen pen kenam lapuson dokok pulo tangte na. Kono ning avelo lake, huddho aro nika. Joigota jongsi okay lo pulo tangte labangke tangka kepi alam amatsi avelo. Lapen kedamtang apor anta jokta tangka kepi pen sakori kelong lake, chethan the jok. Ako en dai ni. Labang clear lo lake. Choro lo sir.